ngokora korwa miaka 35 na bori obogambi kaba namba 2 tingotema naende round yende Samarieta na Andrew Osoro oyo mukoro omoke kabisa estanere omwise komone naso muji kolengereria tiangiraniga omugambi amane na ne amatega tigamba kwa ni ngambu yemule esta oyo mintonero monene naende gegotogokie sare ase familia ito nero mutangani gokore nyangi yegedini na malimo naende tinkagire tingase familia ye ande ondokorire nyangi igo eiterie bako naende nabachiete akabwatiriro ng'ane ya Nyasaye paka bona aresekani makoyo no mambi nabaguasaregete entarengia mbiyamano sana nchen Charles Mukoro yo mwabesta lakini yomoke ekeresta ekero mwako mambi yo yako kolega asuchi ali bogirango musiko mwabona ali Nyasasa dalia yengonya goeta inka ochijanga no bwagirigacha okunyota yo mwaka ngaki na agirigacha nago ucheire kumba agirigacha nesita abaraba Nyasaye moro chamangana maya chibumbu ya moro pastor Njogoye pastor yonje no Morisia omonene isarwe asare etao pastor yo na muri organize because inje no Morisia obo monene na indi na ari gutaria secretaries to kura bateti ngainirira Morisia yo iga munago kwana iga na bere okorire mereme menene no musani ono monene na mange togosanganere bia mono elle very happy ekera aliko gende courage we met a team toka momenta sana ntumuna balizinga ya bunoro mokega utakwenda onyoreri ngara ya uturandiri una ne chechego obeire buya ngori bono choni wana incha Marieta Nchon Mukoro inje ninche internet bisibo karo mwago asira ega mangana makamake ninche ngo basibaria wana tigangiriri bageli geli ndeto sabe omotongi tata Nyasaye ligereri tu atenenira ega mune family ya Simeon Mukoro omonene tu achira ega sengiche yo korupole gocha senkeye ntumanye tenga nayo koruobo moyo nande nayo koiro monene keko era chinga kiwato eta soko menya sensei nande nayo maite nganga ki tuato geta sensei omonene bono ekero ye ikire nyangi yo minto yo nyar ko bokorara agochikos koira na ria sarwete tuamobekira samokao uwanja kwa otiga gokoreke ekero tora kore korwaiga omonene nayo ramanya kidanto koira na twikase chinga chito ekero to koira na ngotumeka tole bintu birosi na koko kwa mwanya abantu obo mutangani ito kubwa monole to bwanchani no molemba senke asoyo mintos Esther na boigo amuna mokoyone elinde familia nyar koba ewencho iriberera liao omonene ntogo chika nande ntogo vetereri aya makai kabwa sole weta somano yeso maboli bia bana vairi asenge njo yangora yaino bueno tuatika se family saberu nana sabange family ni nchubosia ekeron ko molisiri baga ekwayeria kogenda uchiaria ebintu mbira biko bogori gumambine sabato tabatari to base kogenda ebintu ebitigara moko biyo imambi bari bagasire go kirogoro nabo mbaroche to base kogenda bogori no murande kurwa erinde binte bigende pake kanisa ono family nabontegete mo ba mwensi family terena family nkore nginga ne family ya maremo nkeo igona linde bete bya nkeo yonsi tigeba iga aba
incho abalisi ancho nchongo chitokole nsemeye tokole nsemo yaito abalisi mwensi nchwa abuna mwaka o era ini entambe iga abaminto korubugirango twensi tegato ba senge nchemere meyo. Okay. Ekara abalisi bakira iga igo togo chigokoro gosaba nekero twakorira ogosaba ning'ererie gepasa sauti eke ase oyomo korwa ase family yora asomo mogano jidaeka ibere nande a vote of thanks. Bono nabontagete ko request mulisi angwa tosabera bono toirebera tosabe mwanjwa tata nyasaye ebakonesi kone byao rora twatenenire aiga sengencho ya makweri rora family yatenenira aiga omonene nonye twachire ko baremi intunto isaini kende gocha sobosubwao ekerore soana nigati tatomu ya ayeno baremi kobwantwi bono chinga kiechiga oyo mwabo agochiko bekwa sago kirakiri munege tabu kya Saburi 115 fungu la 17 kego tebanga hago chikobekwa sara akirukiri tatomu ya obosera bwao borekane kobwa mono abara atigire maiga onyare kobagoko bao baremu mone twitigira soro koro muno rigeti kwetera chingu chomwana Yesu twasabire na kwegena ngoria okorwa omugana seda ekayemo nande oru vote of thanks. Biyamana sedi baga incho yonkuru mugano goro ku Cliff omali uyo muga kaitira incho mu muromo kogoti oitira omugano marehemu akoro kujeni nyabonyo nkeo iga ibole tu mwaka 1937 iga ibole tu ase kenorokia bonyatacha nyamecho location magenche ward ocha somo ga korokoro kwa Gabriel Onkeo Orongo no mongino korokoro kusara birundu oganga ase family galengo yo kabere omonene alikoro ku Paris kerubo koruwa marehemu koruwa mo Henry Omambia koruwa mo gaka itironkeo abamwabo nabayiga bakobwatia tobwate nyagosira Ogech Onkeo Chochi Onkeo Maro Onkeo nyagosira Maskare Nyangales Morris Onkeo Jacob Onkeo nyagosira Nyata nomugaka Augustine Omambia namora Mokeira Nyaburi na nyagosira Mochecha asa masomo iga anyorita masomo ali akumbaro ali akale ase enyoma yae marehemu tanyari takosoka ande buna asira tabwati mwana ase kanisa marehemu iga batise tu ase edini ya SDA umwaka 1956 ekanisa ya Mokomoni SDA ande buna asira iga areko ande kanisa ya Nyameche SDA Church no eri etali yae lile ase kanisa oroire marehemu nababwa to mubiromu ya asobwe mabwaye mpaka omwaka w'ekirifu 2022 nali achagete gokwana enda yareko moroma kororo na ile tunya kitali chikobwati akairu bencho akairu Renmek akairu Ogembo akakolera kesi level 6 omwaka oyo korwabwo ekerali ngoligwa akanyora abwate ogoroire we pressure
ekere kachitariki 26 omotienyi oyo era agachaka kobocha amanyinga kire cheka chinsa 10 chia magoroba marehemu agatumuka. Marehemu gasira kagwate miaka 86 tiga Nyasaye amurende mpaka atuomerane. Marehemu ochire gukwani mama osirete gwirita mora tiga atumuke buna mama atumugete tiga ngakere abai nabasani banyara goike enkeye yonkeo gocha gotoa pole ande nko basabana moko genda mogende no molembe aende mogendere gotusabira pia mono sana. Thank you. Bono ekero twikira iga twakorire nabo nko basorora asa masikari amanene tutenene tokoro gusaba kwa moerio egero tuchikoya ni mubere omwanchwa tata Nyasaye nande twakorangiri aseng'encho yobonene bwao n'obubui bwao biamonege kogera gwaturaire goiko bwarobo biamona aseng'encheri bagakwaete omong'ina Jane komenya asense nande mbuya kwaroche ngatiga tumuke enyangi yae yaikira igo moerio kurwa beto kurara namanyire ng'a abange mbaba bagosanga ebirengererio abange mbaba bagosoya amaboko emebuko aseng'encho gwakisha ng'enyangi iga yabere successful na yararekanire iga nasabire ng'o basesenie asenjera yabene n'ekifamily kyabo nabono bonsi bali bacha ekera yikirenga kibakwera no chinka kyabo nasabire ng'a ogenda na barabwo goikaba ikire chinka kyabo buya egera tokoiranira ng'ambuya bonekera turagenda aliyo boina aseng'encho ko eni mobere boigo twagosabire ng'a otorae asegetambukiro kiria goika twakorire buya egera tokoiranira ng'ambuya mono dende family yonyesesenie onyegitere kurwa sama kongwa kireng'encho nande ogendere kobalinda bamenye asitire kyao butambe twasabire gwetera asirietera Yesu yoro motoria amen. Nonyene kero mogendrete kogenda igo nabo nari koirani ng'ambi ya mono naende